Ubonelelo lweenkonzo zempilo ezingundoqo zidlala indima enkulu kuluntu lwasemaphandleni. Iilali ezintandathu kulo mmandla zixhomekeke kule kliniki ngeenkonzo zezempilo. Ngoku ezi nkonzo zempilo nezifumaneka ekliniki zisondezwe kumakhaya abo bazidingayo nabasokolayo kufikelela kuzo. Oku ke kululutho kwabanye. Unomakabonwa ngesi ukhathalela umyeni wakhe ofe icala. Umyeni wakhe uyasokola ukuhamba, kodwa ngenxa yezi nkonzo uzakwazi ukuchitha ixesha naye ngoku. Ndiziva bhetele uba kaloku ibindistresa laa nto bangayi ekliniki afumane iipilisi abonwe nazinesi. Ibindistresa laa nto. Ndingalali ndinabe ebusuku, ubuthongo abukho. Uluntu kummandla waseMooiplaas balwamkele ngezandla ezishushu olu ngenelelo. Ndiziva ndonwabile kakhulu kuphathelwa amayeza apha endlini. Kuba ikliniki ikude, sometimes ndithuma abantwana abazigulana bam bondithathele. Njengoba ndiyiphathelwe ndingayanga kliniki ndiziva bhetere ngoku because phaya uyasuka apha ithatha i-distance yayo ekliniki. Ezi zithuthuthu zaye zafumana ugxekwa luluntu. Nexabiso lazo lalithandabuzisa. Kodwa isebe lezempilo limile ekubeni eli linyathelo elilo ekuncedeni uluntu. Qalisa ukusebenza kwimimandla yasezilalini. Zihambisa treatment yabantu. Loo nto iyancedisa ke uba singaqapheli sibona imigca emide ezibhedlele, ngoba laa migca mide uyibona ezibhedlele amaxesha amaninzi ngabantu abayofuna le treatment. Ngoku sibazisela apha, umntu simnike at least i-3 months supply yamayeza akhe. Ezi zithuthuthu ziyakwazi ukuthutha izigulana umganyana ubasa ekliniki nokubasondeza kwii-ambulances. Kuza kuba lulutho ke oku ingakumbi emaphandleni, nalapho kungumqobo ukuba iinkonzo zempilo zifikelele khona. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, eMpuma Koloni.